إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха пайда оьцу. Дала вовшийн пайденна хила долуш цу хӀума хьагӀ а дешна тӀаьхьа долушшарах дойла вай. Дала ша реза волчу хӀуманна букъ тухучарех дойла вай. Вайна дагардеш дӀадоьдуш долу терхьа царний, бусулба терхьа царний тӀебогӀуш Зулхьиджа бутт бу. И Зулхьиджа бутт вай массарна, жима а, воккха а, шен хьакъехь гӀеххьа хӀума хиъна хаа дезаш болу бутт бу иза, хӀунда аьлча шена чохь а, бусулба динехь а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь а вайна билгалонаш йина аяташ, билгалонаш йолуш болу бутт бу иза. И Зулхьиджа олуш болу бутт багарбаларехь 12 баттехь тӀаьххьара бутт бу иза бусулба динехь. Зулхьиджа бутт дӀабаьлча тӀебогӀуш болу Мухьаррам а шера дуьххьалера бутт хуьлу. ХӀара 12-гӀа бутт, хӀара Зулхьиджа бутт шена чохь хьаж доьхкуш болу бутт бу хӀара. Иштта цӀе ю цуьнан Зулхьиджа, шена чохь хьаж доьхкуш болу бутт. ХӀара бутт карабогӀуш берг болабалара а, тахана дӀабоьдуш болу бетте, Зулкъаъда олуш болчу бетте 29-гӀа де ду. Нагахь санна вайна телевизор чохь билгалдийр ду муфтиса, хӀо бетта а 30 де ду алахь, кӀиран дийнахь хьалхара де хир ду, хӀо бетта 29 де ду алахь, кхана хьалхара де хир ду. Кхана субботе хьалхара де хила тарлуш ду, кханениг ду аьлла билгал ца дахь, кӀиран дийнахь хьалхара де хир ду Зулхьиджа бетта. Зулхьиджа бутта а шена хьалхара денош, шен хьокъехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, еза Ӏамал-Ӏибадат ю аьлла билгалдина денош долуш бутт бу хӀара. ХӀара Зулхьиджа бутта а шена чохь иссолгӀа де, Йовмул Ӏарафа, Ӏарафат де долуш болу бутт бу хӀара. Хьажи цӀа бахана хила болуш болу берриге нах хьаж дехка Ӏарафат лам тӀе дӀагуллуш болуш болу де ду иза Ӏарафат, Йовмул Ӏарафа, хӀо Зулхьиджа иссолгӀа де ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь а, хьаж дехка вахана а воцуш, цӀахь болуш болчу наха марха кхабахь, шина шеран къинош геч ду аьлла билгалдина долуш долу. Оцу Ӏарафат денахь а, уггар дукха Дала а, жоьжахати цӀа баха хьакъ хила болуш болу нах а хьалха буьтуш болу де ду иза аьлла. Уггар дукха маликаш лаьтта букъа тӀе дуьсуш, уггар дукха Делан къинхетам тӀе Ӏенаш, уггар дукха шер чохь а АллахӀ Деле нах хьасталуш, доӀанаш деш долуш долу де ду и Ӏарафат йовмул. Иза хӀо бетта чохь ду. ХӀо Зулхьиджа бетта чохь а гӀурба дера ду. Шина Ӏийданех Ӏийда ду. ГӀурба дера даккхий Ӏибадатех Ӏибадат ду. Цундела вайна массарна само хилийта, вайга массаьрга хьалхе дуьйна бан безаш болу кечам а байтийта а, хӀо баттахь а вайна цхьа ца хиъча ца долуш хила долуш долу доццу хӀума хьахор ду вай Дала мукъалахь. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر». Деношех цхьаллиг цхьа денош ма дац боху, Далла шена чохь Ӏамал-Ӏибадат дар дукха дезаш, хӀара денош доцуш аьлла, Зулхьиджа бетта хьалхара денош ду аьлла иза, Ӏарафат де юкъа а лоцуш. Бутт болабелча хьалхара долуш долу исс де ду иза. 10 де олий олу цунах, буьйса 10 йолу дера. Буьйса 10 ю, де исс долу дера, 10 де олий, хьехам беш заманчохь дукхахьолахь дешнаш далош ду. Оцу исс денахьа йина йолу Ӏамал-Ӏибадата Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал-Ӏибадат ю-кх аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн сахьабаш билгалдинчу дийнахьа, сахьабаш хаттар дина: «ولا جهاد في سبيل الله، يا رسول الله, уггар еза Ӏамал-Ӏибадат ю ма эли ахьа оцу деношкахь йинарг, гӀазот дац цул деза?» аьлла. ХӀунда аьлча оцу заманчохь деш гӀазот ду, дӀабоьдуш тӀом бу керстанаха царний, гӀазотехь мел ял ю, къинош гечдеш ду, веллачу декъала хуьлуш ву, дерриге а Пайхамар гӀазот хьан дозалла дуьйцуш долуш, цуьнан хьал хууш бу уьш берриге, цундела шайн коьртехь дерг хаттар дина царна: «ГӀазотехь къахьегар дац?» аьлла. Пайхамар жоп муха делла? Вай массара само ян езаш, вай хаза нехан санна ойла ян езаш хӀума ду. «ولا جهاد في سبيل الله», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀо 10 денахь Ӏамал-Ӏибадат дарел Далла дукха дезаш дац хьуна, гӀазотехь къахьегар дац хьуна аьлла, «إلا رجلا», цхьа стаг воцург аьлла, «خرج بنفسه وماله ولم يرجع بذلك من شيء». Шен дегӀаций гӀазотана ара а ваьлла иза, шен долахь долуш долу даьхни гӀазотана хьажа а дина цо, и шиъ цӀа а ца деана. Ай, дӀакхелхина-кх и цигахь. И цхьа къонах юкъара ваьккхина. Ша гӀазоте дӀа а вахана цӀа веаниг юкъара ваьккхина, иза веза вац аьлла, шен даьхни гӀазотана хьажийниг веза вац аьлла. ХӀокху деношкахь цхьа леррина Ӏамал-Ӏибадат деш верг. Хьовсал тахана оцу кепара чӀогӀа билгал а деш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьадалийча, цуьнан тӀехьа дерг хӀун ду, вайгара лоьхуш дерг хӀун ду, вай кечам байтар ду-кх. ХӀокху деношкахь Ӏамал-Ӏибадат дар. ХӀора стагана шен терза довза. ХӀора стагана ша хӀун лелош ву хаьа. Ша мел Ӏамал-Ӏибадат деш ву хаьа. Дала совгӀатана, хӀахӀ аьлла цхьа совгӀат хьакховдийна хилча, и совгӀат хьаэца гӀерташ хила дезаш ду вай. Цундела вай и совгӀат хьаоьцучарех хилархьама, хӀокху исс денахь шена луъург марханаш кхобур ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе тоьхна дац, именно хӀара Ӏибадат ду шуна, марха ду шуна цӀе ца тоьхна, العمل الصالح аьлла, дика Ӏамал-Ӏибадат аьлла. Муьлхха дика Ӏамал, Дела реза волуш волу хӀума дукха дар дика ду хӀокху деношкахь. Цундела стага шена рожа лаьцна, шена лаахь марханаш дерриге исс де марха кхобур ду цо. Ӏарафат денахь хӀетте-ветте марха кхабар чӀагӀдина суннат ду. Я лахара барамехь кхо марха кхобур ду цо. Массо а ламаз жамаӀатехь дахьаш, массо а ламаз ницкъаца цхьа маьждигехь дахьаш, Къуръана шен цхьа рожа лаца а лаьцна, шера доьшуш, Дала мукъалахь, чекхдоккхур ду оцу исс денахь Къуръан чекхдаккха гӀертар. ХӀокху исс денахь, хӀора денахь сагӀина хӀума ялар мел кӀезиг елла, хӀокху исс денахь къинтӀера валар, маслахьат дар, гергарчаьрга зерате вахар, цомгуш стагана тӀехӀотта вахар, ойла а еш, хӀун дика дийр дара те ша бохуш, ойла а еш, диканашкахь шорто ян езаш долу денош ду хӀорш. И вайга шорто яйтийта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн билгал а дина. Цундела Дала мукъалахь вайна совгӀат хьакховдийна хилча, хаза кхачам болуш дуьззина и совгӀат хьаэца долу гӀертачарех хила хьовсур ду вай цхьаъ. ШозлагӀниг, хӀан Зулхьиджа бутт болабеллачу дийнахь, хӀокхунна даима вай само еш гӀурба дийр ду вайна тӀедогӀуш. Иза гӀурба ден кечам бан безаш бу. И гӀурба де ойла хила езаш ю, и гӀурба де ният хила дезаш ду. Стеган ният хила дезаш ду и гӀурба де. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان له سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا», аьлла. ГӀурба де аьтто а болуш, гӀурба ца дийна хила волуш волу стаг тхан ламаз деш кхунна герга ма вола аьлла. Оццул чӀагӀдина хилча, оццул чӀогӀа вайгара лууш хилар ма дай иза. Им парз дац, ца дийча нагахь санна Ӏазап лоцур ду, суннат ду иза, чӀагӀдина суннатех ду иза. Делахь, хьуна Дала аьтто беллехь, Дала делла долу рицкъ хьан киснахь далахь, и Дала делла хилар хьо къобал деш валахь, гӀурба дера гӀоле ю. ГӀурба даккхийчарех Ӏибадат ду. И гӀурба тӀедале дуьйна дӀа шен чохь и Ӏийда дуй хууш, оцу Ӏийдан кечам бан безаш бу. Шен чохь, шен хӀусамехь, шен хӀусамнана, шен доьзал оцу денна кечбеш, вайн тӀедогӀуш Ӏийд ду, Ӏийд денахь хӀара дийр ду вай, вайн тӀедогӀуш Ӏийд ду, Ӏийд денахь тӀе юха оьцур ю шуна, тӀедогӀуш долуш Ӏийд денахь хӀара совгӀат оьцур ду шуна бохуш, оцу Ӏийде дене сатуьйсуьйтуш оцу берашка, Ӏийда ду аьлча, хӀан аьлла, царна хазахетар долуш долуш кепара, чохь цунах лаьцна хӀуманаш дуьйцуьйтуш, вай марха долуш заман чохь массарна тӀе юха оьцу вай. Иза хьал ду вай дӀахӀотто дезаш. Нахана хаийта дезаш ду, массо а жиме, воккха и Ӏийд де сийлалла юй хаийта езаш ю. Доккха де ду и Ӏийде де, бусулбанех праздник и хилча, вай цуьнан кечам бан безаш бу. Муьлххачу шега балуш агӀо цуьнан кечам а бина, шен чохь дан дезаш долу хазахетар а деш, шен чохь Новый годехь хӀиттош сталеш вай Ӏийдан, гӀурбан Ӏийданехь вай хӀиттош яц, тӀаккха вай харц луьй. ХӀотто еза, шен чохь хӀотталуш кепара хастол хӀотто еза, шен аьттонах тера, шен чохь шен хӀусамца, вовшийн къобал дан а деза, Дала гӀурбанаш къобал дойла вай, Дала къобал дойла вай гӀурбанаш болуш, вовшийн тӀедагӀа а деза, дистхила а деза, гергарлонаш хӀитта а деза оцу деношкахь, даккхий деношех денош ду уьш. Цуьнан хьалха дуьйна кечам бина, тӀедагӀа а деза вай. Цул тӀаьхьа и гӀурбана дуьйр ду аьлла ниет дина хила волуш волу стагана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا رأيتم الهلال ذي الحجة فأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره», аьлла. Зулхьиджа бутт бола а белча, гӀурба дуьйр ду-кх ас аьлла, Дала мукъалахь ниет долуш хила волуш волу стагана а шен дегӀа тӀера масса маӀар ма хадайла цо аьлла. Дукхахболчарна вайн массарна а хууш ду иза, тӀаккха тховса маьркӀажа хан хилале, кхана и де далахь, тховса маьркӀажа хан хилале, парикмахерский воьдург парикмахерский вахана, шен дегӀ цӀано ян езаш верг шен тахана цӀано яр гӀоле хир ду. Суннатех ду. Ӏеламнаха гӀурба де эцна хила волуш волу стагана чӀагӀдина, цо мегарне мегар дац бохуш берш бу Ӏеламнах. Делахь вай лардича гӀоле хила долуш долу суннатех ду иза, дегӀа тӀера маӀар, мас ца яккхар. ХӀо хьалхара исс денахь гӀурба деллалц, гӀурба дийначул тӀаьхьа бен. Иза чохь массаьрга леладайтар суннат ду. Суна хууш долу хӀуманца, ас хӀиттина долуш долу хӀуманца, Ибн Ӏумарс а цхьана денахь ша вогӀучу заман чохь цхьа кӀантана корта бозуш цхьаъ гича, гӀурба деллалц ахь и ца баьшшехьара дика хир дара хьуна аьлла. Оцу тӀе а доьгӀна, Ӏеламнаха кхечу хьадисашна тӀе а доьгӀна, и хӀусамда воцург церан чохь болчарна а ду иза аьлла. Цундела ницкъ кхочу барамехь хьо хьалхара деношкахь ша гӀурба дуьйр ду аьлла, Ӏаш болчара оцунна шен кечам а бина, шен дегӀ цӀано яр ду. Оцу кепара Дала мукъалахь хӀо Зулхьиджан Ӏамал-Ӏибадат дарций, дегӀ цӀано ярций, Ӏийдан кечам барций, оцу Ӏийд денахь чохь болчарна массарна хазахетийтарций, гӀурба ден ниет долуш оцу гӀурбан тӀедахарций, Дала мукъалахь тӀелоцур бу хӀара Зулхьиджа бутт. Дала шен къинхетам сов а баьккхина, ша реза волчу кепара оцу баттахь Ӏамал-Ӏибадат дечарех дойла вай, Дала а оцу дан ма-деззара Ӏийд дӀахӀотточарех дойла вай, Дала а шен дуьхьа гӀурбанаш дайа а дайина, юьзна гӀурбанаш дайинчарна ял хьаоьцучарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.